anane tari gunjira buya yaya Nyasaye oletyo gusebile simambia bono ani matego ikango sabire andike okerebe ko banemika ya sugumuri bamincha na buma bwaho tiganse nyale go somalingana ntete ukwana lingana igoro yoko wenia kwa mache healing of water linganeli nigolira sigitabu kyabaruti ya kabere tete tuligelinga ine amache igaro bwatobo moyo atenga na linde ndo kurigelia samariko baka itagetore boria amacha weniwe na kia macha ko weniwa ande kero keni na berabe turamanya inganeli gusitwana koliwo wose kwali gure lakini kwali eteiro kulietera bosa turanyoro umanyibwe linganeli omuikonya sae osoire meane na ninyiwe to muikogo ntebya ngiri nkwane linganeli egero nyale komanyanga mache nigabwa tobogima intumbire biribere ase inseyeliyo ba ebyo saitani yago bitumia ebintebi egentege tangani goge kulwa liroba abanya nabi gusaba ganga gusaba rogi most of the time nigo bagotumia liraba nigento gya kabere batumia amache ebintebi byonsi bi nigo bibugolete obugima ase mwanyabantu senge nchogwetera samachaya naro konyo hangano nebimeli byamelire abantu banyore ndagera banya otumie ndagere na mari konguchiko soma sema mbia bono wikatoe ekerenge kenene asengi njonda te kwana monaye abikonyare kana ngano ena sobu mabwao antumbare kero kware koiboru baba andegero kendo tamanyete amacha alikuwa menetiwe kwa etwe gose bali bagusubete asebiro biria bakwandeta amacha ali asengere tali nonge ono obugima bwaho bwabeiro bokongu michando yawo songerere nasengi nchinabe konyale kana ngabarogi nabo bakwaneta machaya bakayaturubania na kyo monena ntomi asema mbya bono ngukwane lingane liga libwa to bani obonene uchaso bumabwao elio otwaro kwegena nsabe asengi ncho bumabwao nso asese moya ime egere no enemi kaya ko ya soete asanse moya machao andeke okenda mangana kwane tu asamache kwa nyweta matangani koromoke inyura na inde buyanga no nyeno mwane kerako ibura karomoke tana koewa mabere tana koewa ndagira ni akora meni wa mache na senge ncho yaki amache na bwate chinguru asensemo yomubero mwanyabantu na sobo mabwa mwanyabantu na mono abarogi usabanya nabi niyo bagotumia machaya asensemo yugo tantania chiraini emekanere berenda to kwanera eye kuruta wetra asensemo ya mache tatusoma setabu kyabaruti ya kabere ibere 10 marikagote baiga oyo mintone ukwana se umuntu wagwege nyamolero. Then the men of the city said to Elisha, please notice the situation of this city is pleasant, as my Lord sees, but the water is bad and the ground barren. Abantaba nigo barenga somuchi nekero baba somuchi abantaba bagatwara amangana manene ebinte bibe bikaba byokorekana samagimabo ekera bantaba umusomunya sa Elisha abagagotara saya asacha bagatena bagateba no umusomunya sa asaya tore nigara sagaya nase abwate enchira yokogenderera korende abantaba bagatwara umanyi nasenge ncho yakyo mintono raba semechano anto babekirwa somusunte antonigo babwate twewetra samache kole nasenge ncho wotamanolirwa anto babira semechano bakawika banalire mechande abasacha babagateba omusomonya sase tore nagaya kolende kaito bwatelinga nelio bagateba ngakolende amachara namabe nainde nigabere gakoibora ebiposi tuligeria ngamaleka seruga ya ege Gusii kiego teba someringa nelia se obwenge elio mone wemeganda anyale osesenia ngamacha yo akonyora asarekire abantu abagatwara omanyi ngasaya bale nasaga yakolende amache narara mabe marikago tebego yo mintone 19 abantu bomuchi olia bagatebye Elisha omuchi oyo oromuya
buna aye omonene oitoyoche kore na machare ona mabe neliro baliense enseye tiriri kwama endagera amache wetera samache mache kerabe tamabe irabaria sari ndiare konyara kwama yomintone nabe konyare kana asobo imabwao asamangana lyokora nabe konyare kana kirokende omuntu nesona nete osemekanere yesona nete ya samache ekeye sona nili ya samache ekanyana kobeko obugima bwao okaba butali konyara kwama lirabaria byasara byao obonchorere bwao bukanyana kobati bwama kole ndege ntabasacha abakongokya ingeri nk'abatwaro komanerwa bakaba batwaro komanorero kwa igoro na kiyarenge buya umungina gosomo sacha aseringane liyo monena antomira sema mbiyabono nyane okwana monaye eliyo nyane konyoro komanorerwa ingano tageto mobaniyo nyasaye eliya nyane okwana igoro boma bwao anneke okende bantomere batenete mamincha yo boma bwao mamincha yo bonchorere bwao bagasalia machaya manikama na gotebaiga abasacha aba bagaitabira na saya anneke okende ngokwana ndeno musubati ora senyomo kwarorira mangana taliko genda boronge kwarorira bintu tibiri ko genda boronge omusacho nywamiro musubati onde okobekera n'abasubati bande naye ngokwana mona yasema mbiyabono nakiyarenge buya konsora itaberana otebenganya sae omusacho yokwangaire nomuya na saya nde na sagaya eliyaka wakwanira manganaya tonyale ochaka ko weni asengecho nemekete nenilima mincha amone nyomo yao andeke okende mnyomo yao nigo yabuatetwe emeke kalutwa mamincha n'abantu bao mamincha nenyome asebire byeka waitabanire hayo monyene tonyale kuriya umuchando uyu asacha bagateba saya nagaya kole no muchando rayabuka amache n'amabe neliro batiriri kwama aminto kwamenyira sebi ya sara kwamenye sebi ya sare myake menge ebya sare bimbiri koleta kwa makonde na kiyarenge buya sema mye ominto no nyale ko waringaneri liyo manyenga no musombo nyasaye kuna natenenira sebirebi onyale wake simisa bamonaye iliyeke ona sabya monaye asoboncho eliyobo nyale ko weni amachaya eliyo monenya nyasaye anyale osesenia anto babeire koli eli nyoma kwa onjokire wali eli kwa romo sacha bune saitani ande barokire mu asacha ji saitani na sengencho yake tibara nyoroko manorerwa musacha tali romobe emeikanere mamichanere na kiyarenge buya omosomo nyasayi ngo kwana manganaya asemambia bono moneno ngire chinguru choko weni amachaya moneno ngire chinguru choko letobogima asobogima botali moneno ngire chinguru choko leta obotoleru asobotore botali moneno ngire chinguru choko letobo semeria asobo semere botali lingana bekire meya nasemambia bono ontebye kwana mona bantu bane batebye bantu bane abiro byekire elionche nyasaye nyare wekabuna nyasaye inkore buna nyasaye ngonchore buna nyasaye mbabeka sagaya buna nyasaye yomitone marika otebanga abasacha bali bagaitabirana bagateba gase tulina sagaya nakiyare ngo munyaroka witabirane nakiyare ngo mugako witabe ngenyomenere nyomo eliyeka waitabire omana goteba mangana abere emeka yarengebera yarengo goleto muchano weta samachaya moikomotangani nigore ngo moika bwobogomba omoiko kabere nigore ngo moika bwa makweli oyo mitore omoika bwobogomba wachakire byonchorere bwao andeke okende bintu okora tibiri konyara koibora andeke okende bintu byokora tibiri nyara ko komentekana kwabere ochake byasara kwagendera na ngora kera waikire likwasabye kibesa kwaonegera kwaonirie nande wasabe chinde nande wasabe chinde no invite teyo oyo mintono mwanchi wo motegereri oyo mintono mwanchi wo moringoria asebire bya nonsi asore oyo no moikokoretwa amona machari ya kwaneretwe andeke okende bagateba nga muntu
oyo tiatwaro mweka wogomba na kiyarenge wiyo mintone omonene bunatomira sema mbye ekongo tiyo sabamo naye obwata somo chandore asomo gomba bwabore asoma kweli ahare nabekonyale kanatari amakweli y'umubiri amakweli nonyina asoko genderera kwabere okore bintu bitari kogenderera musacha kwabo gorieroni buya wateba ninkore keneke kwa bwate jibeza cyaso yasore cyamana otwara mangana mange cyatware bine binte binge kideni amangana manga gosoa oika kwanyora ngama kweli yasoire asense moyo kwendera kwao na kiyarenge buyo mintone na kirasura semambi yabono angotebi nganya saontomire elionkweni ya machaya elionkwana monaye eliondosia sao wetraseringana lya nyasaye abekire imeyane awonte yo mosombone awonte yo mubani kwana manganaya onde byashura iwa manganaya ondo tasyelie okwana ringana lyo kowenya eliya mangano shabe burungi mari kama otebo yo mintone iga yamana oteba iga monenya sao mana okwana iga elio elisa akabatebya ndetere bakuri enya mobeko monyo ime bakayerenza elioka akagenda sensoko ya mache agaitero monyuria aroro agateba ayanaro monina atebire nawe ni ya machaya kurwa bono na kogendera makweli gose okwama amarandi amaroro tibikurwase amachaya omosomo nyasaye mangana na otagetabera semambi yabono lingana litangani no moyo na kyako batebinga ndetere bakuri na inchina achira semambi yabono ngoteba nyasaye natana gotagetoyo mintone ngomoyo kwa na monoro nyasago teba ntomoyo asebirebi oletro moikoye omonyo letro moikoye eliabeke imeyo moyo omoikoyo omobanyo nyasaye ongeiro obaniegere kwa na monaye mangana naratata nyasaye angeye egere obugma bwa bonchori nambeye mo wikawtware omoyo urabogorie omoikoyo nyasaye nambaibere oikabwancha no moikonya sae osoime yao nambaisatu elio mobani mana gotere nankwana manganaya kero nakwane muno musacho yakwanete ekero bareta ebakuri bakabeko monyo ime omonyo echine chinguru cha nyasaye tate wote yabyase biribi chinguru moikonya sae kero asoime yao omorero nyasaye kara asoime yengoro yao amangana mayona korekane wete aseringana lyo mubani ekabare tamangana ya marika watewa ekabare taiba kuri bakare ko monyo akabatebya ntogende haraso angemenso kelia akaruto monyo imakamana okwana mangana ya engencho yaye nyasao wekiringana lyo wanime yane egere nyare okwana ne mikere mamencha yao andeke okende yaleti amakweli andeke okende yaleti otaibura andeke okende yaleti okurageliwa andeke okende yaleti okurageliwa sabana bao yaleti lobotaka imemu yenyumba yao nakiyarenge buyo mintone omonene nyasari gagoteba eratage tomoyo omoyo bwekanyete omoyo woteba nyasai na inchebono nakobanirie elio moiko soimeyane nelio mobaninche nyasai nkwana monaye nkwana mangana nyasai kwanire amarika goteba iga omosoma Elisha akamana goteba iga Elisha agateba iga agakwana manganaya marika goteba nga Elisha akwana manganaya agateba asaya macharya na wenirie amachaya kurwabono na kugenderera amakweli gosoko amamarandi amarotibe koba asamachaya tate okwana mona eringana lyo bania sebirebi hasenyomeye andeke okende akoliro mutwe andeke okende wabire wo tantana
andeke okende kwabere okulia enjiro anyoro konyi kuwasabanya nabi kontage totwala waseme asebirebi kengo chiwo salamo naye andeke okenda marwa irara sobo mabwao kengo chiwo salamo naye amangana ya narongo chiwo kwana oikambwate meika ya makweli na kinya santo mere buno mabani eliyo nyare go rushamba mangana maroro asobo mabwao nushamba ndia maroro asobo mabwa semambi kolendeke ora mwene Kristo eke ora twala wosemelia eke ora twala wekanya na gotebanga Nyasaye eke omubani ya okwana manganaya tia igoro ya neigoke eliyo Nyasaye weni amachane eliyo weni obonchorere bwane eliyo weni abana bane eliyo weni enyomo yane Nyasaye asebirebi omoneno ngeire linganeri elinda chiokwana amonaye asiri talia Yesu tagetego sabamo naye asebirebi eliyo monene bwemeganda anyare okora yarama yo mitone tagete sabamo naye anonsia sore eliyo ngweni amachao eliyo ngweni obomabwao kwetira siringa na Nyasaye manika ontebya ekera kwane tagakora ngamacha kaweni mokurori tukelia wekarero abekonyare kane mechande waete ya sebirebi wetira siringa na Nyasaye lyabekire meyane keonda kwana manganayo mintona semambi abono ena bokola ndekero kene nego sori nabola kole ngakende yonsingerigira kole kane kole na sego yake moika Nyasaye ngakira maguta asengenche okukwana mangana gete iliyo nyare bonchora machaya na umabwa bonchoriye aseriye tali ya Yesu tiansaba munaye asebirebi iliyo monebwe miganda anyare wo sesenia Nyasaye nero watokobwa obo maina basacha bakegokya agachaka okora mangana maya amachaka bamaya agachaka kobagachaka koragira buya amakweli akaburwa salia asomo cyo Isiraeli na kiyarenge byo mintona asebirebi kora irige tamboro byo kwegena nsabamo naye umayinotebo musomo Nyasaye mubani ebiro byayikire na inche bono ya ntagete nyomo yane weniwe tagete chinguru cya Nyasaye gisoe asenyomo yane chiso asebya sarabyane chiso asabana bana semambi iliyo nsabamo naye na mone wemiganda nanyare okorekanira tiansabamo naye asiri talia Yesu asiri Yesu Kristo umwana Nyasaye ole moyo nyuma ntarasabamo naye inamba yane yeshimi ni Yeresio 7:28 74 77 93 namba yeshimi ni Yeresio 7:28 74 77 93 amalietana nguru kwa Apostle Edwin Kiriago akuruwase kanisa ya Restoration Fellowship Ministry egotoka getare rigena kore junction kuruwase mo Nyamira kore junction okoenda chisemo chia jogo kogosobo songo iye stage miwa maega kore gora asako kunga getare ligena no turawo tukumusasima Nyasaye na bali ganiri bonsi bali wateme chando andekero kende na maroira otarera andekero kende wakuno moyo tete weita andekero kende mikanere ya tomiro mamincha antombare bakuru wani wana machini asebire binangu kwana na ino egangu na koigolerwa inchwa salia na omonene Nyasaye na nyale ko barorekanira tagete nsabamo naye ayoria andekero kende kwabira so mabunga bunobo ogoteba ngomonene ona saya nde na sagaya kore no mubani ntageto kwana amangana yobania eliyo Nyasaye anyare konga obuyumo buya tato kwane nyuma yane pali bataratu nyoro gotoreka eliyo nsabamo naye no mone wemiganda anyare okwigorera koro murwaire kuna soigwete bobe eliyo nsabamo naye na Nyasaye nabao konya asiri Yesu antabange bakonya kiri singi chomone no ngeire keweke eliyo Nyasaye o asibura abange abantabange batagite basiborwe tinya sago sibore kubaseme chano asiri Yesu tiansaba monaye kwana nyuma yane tebo monene Nyasaye na chira sore incheno munyabibe nyabere bebiane likeliye taliane asegetabu keboguma tinye lietaliane kuruwa segetabu kiama kweli lero iga aso kwegena
na witabiranire koba Kristo na umutoria w'ubugima bwane. Tiansabe amonaye uli wanyolire Yesu tata selitaria Yesu biamuna sengenje watoliri omumuloria biamuna senje watoliri omoswati olia ayenya saumuya wakorera mangana maya musese nibono moigorere igorenya elinya sae ogotoleka komenyeme yaye katwanye deli tukoria o monelie kina biamuna senje ogotoleka asilire Yesu Kristo nora ukero kende owatomo chando bwa marwaire michande goncho karane tando sezomo chando ore tagete oiro getambo gyo kwegena kao imone na moyo ere umuikonya sao so asore kanguru bobaniobo na machao anyale kogweni wasilire Yesu tata seri etalia Yesu Kristo omonene we meganda sebirebi andeke okende meikanere yale tuye makweli meikanere yale tuye bogomba asomo sachoyo asobonchole bwo monginoyo asobonchole bwo abana ba Nyasaye asembere mu yabana ba Nyasaye tata bakorye kibesa tijiri ko bakonyo omonene ande bari kiremere menene kolene tibari okonyeka Nyasaye na sabira seri etalia Yesu emeike inaye bwatire omonene we meganda na sabire barekane Nyasaye anto bande bonsi barare abare ange abare mumbu na abasabire Nyasaye barorekanire Nyasaye we meganda anto bare kirase barigerete omonene one Nyasaye kuna chingo chao baunchole obakorera amaye Nyasaye sisi ni abantu bao bagweni Nyasaye obabolie na kubatoria asinga Nyasaye wekene ime amanja Yesu Kristo nasabire nakweyena biyamono na nimbi yamono tigomone nago sisi nande akowene kigima. Hallelujah, shalom. Ndizi TV Ubwansu Gusii Kiremambia Yamatuku yiwiki Guchakire Jumatatu Goika Ijuma Chinsa 12 chamambia Goika chinsa isato Imeya Ndizi TV Kuna botambe toko chakeli ilitukuli yao ase Obwansu tumede na manga korakanire kulitukuli goro nobotuko bogima konde bone mambia ni gotu kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena ki tiganda sokye gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamdi ne bwate ona entwe manjo moriga intura gotika maiga imana tuno to kwa vitamdi gete vitamin D Murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki weshera buneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritual surgery yo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina toka nyora uchumbe yao asenjira yobotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchuriye Imeya Ndizi TV Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchuriye bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliobwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe
soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vumugusi enka tari nyumba gosabana nabaiburi enka tekoba onyete bwati omogaka amono mongina enka igekoba asinge njo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwenka omwanjo murire on Ndizi TV na ndene chinga kinde ngukwaria ne asomoroberio bobosera bwenga nobosera bulia buleo asumuchie obwate obunyasaye oyo korenta bonsiamo asamasikani nagukina nechimbwa chingia ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enkeye bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyono mumuronyoma onyana abaiseke banyomwa abantu ababona ekere bareganka batwara egesagukerige korokunga onyareve umerana na Brighton makori keraritu kuri yuma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio wobosera winka igogwate tariki tomoja gutubwatia Ndizi TV obwansu bwomugusi Gusii Urban Blast omugaso obona turigochie koba buna butambe gochakire chinsa isano na isato chiamugaso goika ikome chiamaragoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero chabasai anikumbe toke maine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta simetandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanyi musao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blast umurubrio gugwikia ebirenko binde #ekebemberi sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona leo tamu kama Ndizi Gusii Urban Blast Gusii Urban Blast nkoliole nyumba okogora obulemu okogora gose property management tibwe chandanonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamang'anaya asegike gitambe nobale ime y'umuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongolia gatatu room number 307A gosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete kero muntu nabwato muganoye kurweiboritwe goikasa ikire boniga kurinde nkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerengeke nene ky'umurubulyo bw'omuganone n'okurw'ogusigeta guchia sumuntonde elio neranyale bwetoma gwekebirengo byeigoro Brighton makori nigairire ribagerio nagwisaransa n'abantu ao elio gokorentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinsa ibere chabutuko nabwigo moiroro rituko rya Lamisi gochakira chinsa isano nemo chiamugaso ekerogendrete kwibanga kugura ebintu ao nabo igo okoriye duka okugura ebintu bigotumeka estima na kubeka chipamp chyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda Getembe Electrical Services nigo bakonia PVC conduits, switches na sockets,
chi solar fittings, meter boxes, ebirobu, chi contacta nebinde binke. Getembe Electrical Services ni goboigo bare government registered electrical contractors. Banyore Asamaga cha Silver Building, shop number 1, ground floor Hospital Road. Gose obakere simiase namba ya obisi enoti isano. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Mano mwanju moriri Ndizi TV nandene mambi ngeto konyana somoroberi wenza kyali tukorigia kariri tugo lia Jumatano chitariki nemeronge tato motienyi no yukomino mu mwaka jirwe nemeronge nebere ne kariri tugoria gatatu asamate mwali a KCP na matemwali a Kepsea karo mukwana Kepsea yo grade 6 ekro bagenda siri tugoria lerekro jaragri jinsa ikominebere ne jidai kaisano igoni limna bali mwa banene obose center managers ni go baras chi container bakuya matemwa yo mwere litukurere gabarokiwa bali bakora matemwa ngechi milioni isato mbono bali baendera gukora matemwa bondero chukura asomuroberi olio CBCM na KCP Kepsea igongo gukora bara matemwa abo kalitukurere bagukora social studies in KCP ontoro litukurere muraibu enseto kugira mwingi mbarayi kibakora bacha kimuroberi yo asinjira ya bena sinsi tu ya Kenya ikazoju muraibu ense akwandebuna nigo imiroberi ya bene begire bole ndigo bokire boisaine bate abuna serikali ndata kurigireria mangana transition na kiaborokiwa bali bakuru ase grade ya 5 nomo ose grade 6 bawo chikwenda sikuru chi secondary gose ngaibawo chikoswa bate abuna mbaganye toro bodi gorobodi ruchikuboto kujia samatuko alebosio magaji skuru chita raigorwa igona manga kwa kanderi tukurigoro niko tukweli bali abeno kwalenia asemambi yabo niga somurobiri Ensakia iriyo tobena kurubono gachisa do chabona mambi tukurigoro murai wiki amagyo diablela murodinga bamubwasi miuro moja mbaka netiko sibakara spendi amangana alibakukura public consultation meetings gose public gatherings tearinde tigabara sukiake abarokiwa bara kora matem gomba sugedie ingane yibaro ja korobekana gose go kore mesangana ya boli tukula rero ngo bara tenini aseka ageke wiki eyema yendo junyeri tumetena namurekira asama seti bego liberali tindi indione ketigu igoro asebunge magega ya babunge karwar go kwanira igoro yengwana ya asolafandi iyo chikoronjigwa ditko lele krabande bari batabuna asolafandi ngakiyo chikonya ba Kenya ngachibese chikorwa ngakina ndigo chikobasa ngakiyo chiko sustain ebinte binga sense yeto ya Kenya boigo ngana ya chimonto jinanja tene digune kambero bono niga aba Kenya ne nabale mi babwato moeso kero twaro je cabinet secretary sbaikara state kurego numura ibu ense bagadeana chibando bra chigo chikuwagisho goja sense ya Kenya nigera bomutinyo kabere omwako goje gabale mimba gwate libagari go chikon chibando goja serikali yunga tiyali amanga korakanite dituko ligoro yoni gona libagari abano kwale ne asenjera ya bene obene ntwe kurbono ogejezo do chabona mambina mangda jukwana asemambi yabone yobona botamberiane Brighton makoli na inchelia no mwancho muligereria nsara nyarangi ontita ejumatane ngia yechitariki emerongo 3 mutinyu 11 mwaka w'echirwe 2022 chinga kibona nyasatu wanchera na nditumiranire ase studio mambie ngia kigima chinga ki mwanyora uguseseniwa no mo pastor ase studio endo na rumurubiri gukorosera okumanyia agwasemia mange utaraso gokorwa senka yao egerogende ase kibago kyao oligerie abantu be amate yao asengencho mokinoro ondeta yogo cha gukorageri mwanchu muligeria nae bwe koire jukumu omanyangana kya abantu benka yao bakoba sokobeko mokya asimero belende yansi roberti aselitiko lya lero oyo mintote bira mange aliagendreta sense ya Kenya na endengo chitolo kumanya senchira yobo imake wetera sa magazeti elitiko lya lero kirechinsa cha magazeti chigoika kulenda yo akwanire na agendreta sense ya Kenya se county ya Kisii na mange na agendreta matemu na agendreta kulende bikore binge mbira rolekana byamo chitiko rolekana ngabibereiga babere mbabe gutubyara kulende amatemu ni agendreta bya ayo KCP
CPE na KPSEA akwera litikoria rero na utagendrete kuganiria chiskuru amaya banyare ko baba gweta matemu no nyine chi high school mbagendete na matemu na ndego ya chaka bale wiki egocha igona bokuganiria abaroki wa maya ne chiskuru chirioganire ti banyare ko bago korabya na mangito cyo kumenya sa magazeti kole nentwaro aba waziri batebirenga mbaliwe chwakanwa omashara bo mutinyo yoiga ande no rumusaro mutangani kolende niko bagocha ko yo donate asenchira yo koliye bitoki na gokonya abakenya bali bakuru ase county chigendrete gwa kwa nenchara no murakera ayonto kumanya sa magazeti ntokuyo mangana ye chigosori ekemina no gia FIFA World Cup litikoli igoro eturase makundi ebikundi bora niko bikale kumirana igoro kundi a manya tukwa bakumirana chitimu chonsi ensemo ya butuko na bande na kundi B jinsenye cha butuko abo ase tochi kumanya senchira ya mangana ye chigosoli baadaye tukumanya na ki emechi ya chete kolende ekende no bwege nunkelinga Senegal ya nyartko bake weta na bwege timu ya England ntuchuko kumanya ekero chinga kiche chigosoli chekire kolende mwancho muligire kyobwana to korase mambe yabono ayatolikira ujumbe atotabinga yoto watete kurobono mambia chibichana kichirelyo gina kirire ngoko ganelia mambia ngia ngoko ganelia somoro bule Ensakia twe manye twensi ende mbarabia otaite baswa somoro bulyo baganyore amangana mayakurwa Ndizi TV News ose Ndizi TV News digital abo Facebook na ogotonyora kurwa ando totabinga mbiyoto bwatete kuro county chonsi isiko ya Kenya ose diaspora otolikere ujumbe otomanyenga kwabokire byo yorimanga ichikamera kwene kia onse ikiranira senchira yobekiranu yakoro kwa Joshua Uta chinga kibono bakubwatira na Hezbon Nyamete twakwarigania senchira ya bene good morning mbuya mano manjumori karibu sana ana botumero ujumbe anene kalo itukira Jumatano botambu twakwanda chisemi cheito na boto tebena ayoroja borko abakora matema grade 6 KPSEA bagenda secondary ko sibatigara se primary batigara grade 7 grade 8 batigara si primary ko sibagende asi secondary kroninga na liriro bordo monona abanta bank batagete batigara se school choboroso rakidi babe junior secondary lakini ere ense yeri aburidia primary mbande compound ye secondary na boto tumero ujumbe ayoroja borko aba grade 6 bakora matema abo bagende secondary ase junior secondary bachibo kubruka na bali bandi kusibatikare ase jiskuru choboroso no ndagutume uchumbe ya nyinge litukira na botora abagende na ba ngoto atore amagani itobono mambia atura chenji umukonda kekyara Ensakia gatokoro na ndabata ina ngikere amagani tukaraje mapema principal job oira kana bana tutebigoro ya mangana ya CBC baro matagete abaro kuwa abacha se junior secondary school ejikaba jikotenenerwa ana ba tutebia keigo era chikoraga ensemo nenus tukonyaro magani korwa se school area impact joja sister nera debina mangana high learning kigagandede as institution ejumbi amano ego nigo tura kwenda se emberenene as because to bata mangana mange dro chikuriria kurende na dena good morning this TV Cornelius kutoka Cornelius Kinara kurujisa mjijio mwendo Ndizi TV ndio mambo yote na wapata live and clear wishing you a good day mbiyamano ekero Cornelius Kinara te akona sizi Brian Mokaya abateano alime yomurobeli obokirbiye no alime Ensakia abateana bana baminto bwatera abo ekyagera mbiyamo tokonya lituko square ndabu tundi kama kawa senior guard akondani Rije Nyawanga akondani Tora Mogire from Victor Tora Mogire anasema akondani kama kawaida simeni atuta dana good morning kuwakilisha Nyamasuz high 5 Kevason Osire Keliestel Ediva Yeskim uyongo rinsa majilia Nyamakoro kutoka se wodi ya Gesima asante asa mashabiki to mwensi pi balimogenda tukotumachi ujumbe cheino Evelyn Bikoroni ndo cheno leimen ndo chesta ungwae korwa Kitengela Chris Orina Chris Oyunge korwa chinsema cha Westlands Eric Baraza ni maitenora somoro ngenda tukubwatia omorobelio mashabiki to mwensi Ken Mirieri ineli shabiki leto korwa team diaspora ya Cyprian Tita ya Dennis Marube korwa New Zealand na mashabiki mwensi pia selibu anto kweba Edwin kose Edu korolesa na egotoka nyalibali masaba Dr. Nyasi minto maitenole Felistas Nyanchama no nyokora isiko ye county ya Kisii ntoma edno gendrete kubwati umurobulio Keston Chari umuhigo baba getutu
Chris Arogo ayuna mashabiki aitokorwa ase county ya Kisii na isiko ye county ya Kisii toko bathinga mbia mono sana genda gutuma chi ujumbe ntuchirigererie ekero togenderete numero buli asebono tumete se toko gendra se toko ka se studio gendra se tuko lialera tuko se studio tonyo no eno mwini tukire kyale to dena ngora enda tore embirake ogenda gutuma ujumbe yana twagotebiri sinjira ya bene kabisa nyitumugutera sinambira skini yao turanyiri bante mitandao yitu tonyora sensemo ya Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na tonyora Ndizi TV News onya chinga to tweet Ndizi TV News wega tutumere kangarkia gutera sinamba ira skini ya ura buna to kowote na ya koroja borku aba kora mademba kepsea igire districts bagenda security secondary batambe kuri primary bana secondary ose karba kuri grade 6 batigara security chia oboroso rakile bagendere na grade 7 na grade 8 igoyo mintu buna kibekire bya twaibirengere byao sengencho muraibuense bwangoiga na bwatuke robot igoro yenga neyo ya junior secondary school kolende etwatanganire mapema gukuboli ngaye buno moiboli buno muntu bwanchite giseme buno moiboli bwataba orokiwa na kiayoganeti aba ba grade 6 nibo bacho kugendera baende chi secondary osebatigara ase chiskuru choboroso kolende baba senior senior bararo ku junior secondary school na bago tebekera ngere kiao wetrase namba isimi yure obse TV yao 0792 192 834 na kero ndrete gote tukwire mase mwega sama sidi tukare kero mbate gazeti ya The Standard na nchini mbate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard lingana liro bolito ndiribuna ambare banyene chindemero kurwa sensemo mbabanyene chindemero osomurikia nikena land owners fear takeover after case laws abanyene ndemero mbakara bakare kobwa buna bono boli mugwabo abura chiko siro squatters ekere kambero Kenya rege kuna cha ogochiko komo ekarwade tena barabuni go baba genuine titles kolende ni yarakane buna titles yabo njigo chiko bakonya buna mbago chikolendwa osembago chiko protection osembago chiko uborendi igoro ya amangana abo group ne kare kuna siri kwa group yo ya lenge squatters siri kwa kutoa squatters kerobala sensemeli ya Eldoret bakare abantu banyene chindemera sensemeli Eldoret squatters yabamba sensemeli bono nigo babaribna nigo obolimo bwabo buraji gusira ujase squatters yina arairo bolito asigazeti ya The Standard page ntangan kulenda yo tujenyorira sobogale page 14 ne page 15 wega sebeje yene murgadena ngakibono abomo bwasimiro moja wa Kenya Alliance banyate bogo suspend usibote nenia amangana People's Assembly ibalo chiko jakali tukolera ndiko kwanera anekra balengete kumurikira mangana korekana ayagota kwarusi commissioner inyobisi Tim Cherera ayuna ay Roberto boy gomori go sezna murgadena sitam na apsa ngakibono chibengije nyali chiko twara liga sari nene asumo nubega nyamara batana chi profit ba chinyorere asenjera ere enkia inesemeri yebiasara boigo ni gondoche umuriki wega seti yakamurikira tena ebeje gata emerongibena isano nemone murikira tena ngakirokos gose abamenyi bensemeyemo bakare korali obolimo igoro ya Hebora bakare spread fake information igoro ya Hebora indunyorira se ebeje merongibere na isano nemo boigo kimirino kia World Cup ngiyagenda taburitukura senseri ya Qatar asebono timu ya Senegal yarekanete ina ya Bwire yarenge okonyorwa kobwa gusego qualify o round of 16 jaje na jede ngara gire wana round of 16 ba soire asiko sidia disana ne murigredena bono na ki hasora fan igo chiko baronji diditko lialero ni bwata maya na mabi umuri gosedi na murigredena ekigante ge serikali ni okiage chiko bekensemo 50 billion ejira jigutumeka asensemo yo kwena amangana asrafani go chesa Kenya mbrai bali ba qualify mondo bade miaka 15 tatu jigoro ane nikabwate kebande niyo chiko qualify konyora chibesa ejo korende ayande na ara bena bad and uncle yani amaya ugmete ngente karke hoja ngotwara kira maya na mabe indo jinyelena araria ya maya osama ya niga ingirta mal osama be niga ingirta maya asense be yo ya surfan kuna yo na rairo borda sekaseti ya The Standard bia mono yom to Brighton na inche tekankoira sobangale iro borda sekaseti ya The Daily Nation
of course ngane mwamu nigoro ya Hustler Fund eyo mweri oye yaikiranire gusego cyo gwikirana bene kurende muno yominto Brighton yakebeka Hustler Fund teligo chigo cha raisi go busaigo kurengano muri kibega zeti agotebanga no free money, the promised financial freedom for hustlers. However, lende nigego cha na machiko make na interesting sinini anechi conditions gete na maximum osichi basirichi nyingi kigimo montara 750,000. Interest nigego cha koba 80% eyuera kanu na bali bakubogolia chibese cyo kolende oisegotebania wasobe defaulter nigo cyo gwakana interest ya 9.5 wago muri kibega zeti na tebeta mayali yali was benefits 5 pronged benefits korwa chibese chiga chiloni na bokobogoli saving na bago kora na barabo insurance investment and retirement benefit korwa somorobulio Hustler Fund nyora na shilingi bilioni emerongo 5 igobono it's not free money weka nere interest na ende karo cyo gutebania interest ye unique ne weke kerengo gya kianda nuguta isano igobono muri kibega zeti na muri getengani yo ne irobolito kerotroche bicha yo muraibwense Dr. William Ruto asumare tikigima na chibese cyongo kikire kubwatukwa omwerioye mangana ye chisemi ne muri kerenga nkwana teyo yakwanirwe igoro ya junior high chingakia baiboli aborokiwa bagenderete koba anxious kusibaganyirete ngana kia borokiwa ngaibago chikoba placed junior secondary school as school yo boroso osigo bago chakugendera gochia school ye secondary engana tu akobolire bono mambia otutumere ujumbe amangana ya bituma koba importation ya mangana ya bituma abali mibono nigo bali ne kibako gokera mega yeserekali wetrase wizara ye yobolemi osuke motwe engana yo gocha ko import endagera korwa chinse cheisiko weika umwako moja igobono omwancho muligereria gochi next year na le serikali rarengereri elikoruribaga abali mikolete endagera yabo ko yerosia na ko yeonia singencho bonegana lia abantu bagenderete neligesa wego mwancho muligereria vetting process yabakonyi baba waziri wose PSS anengo chakere bwango iga amagega ya National Assembly Speaker Moses Wetangula oruro gochika buna okogandero ko kolingoli wakwa bakonyi baba waziri nkogenderere lakini nigokora agenderere nkogwika a Christmas gombwango iga gatie iga ngochikole kogendera wega mangana clean energies serikali nigego che gutubeka shilingi bilioni bere nugutainye aso gukora campaign ya clean energy abwase chibese cyo baragure chileso chi aprons chi pronjuas among other items nonyese kiganche ye serikali kegotebanga chibesa ichiniti nyinge nonye ya slash kidogo wega mangana yeli kabese kerotikarita mangana ye uchumi ense ya Kenya kolengana no waziri wekiganche kenne kie serikali njuguna ndungu nigagotebense ya Kenya nigetigaritiri bagali sinini liyogo kabesa asenge njurige kabesa techibesa gwetani abona iga kabaga kali naga Kenya bataka go kabesa ebesa nenke eyubona ya letre shock asa mangana ye uchumi wega mangana azmio la moja one Kenya bune mtu Brighton yabate bya buli tangani merobuli babu ate mbachite bakaraye teneni yake do litukuligoro Kalonzo Musyoka Raila Odinga mbaumeranete na parliamentary group PG gukora mukutano as county ya Nairobi abwese bate batenga mbache go push mangana abo goikachitariki isano na ibiro mutinyore bosyo elioko beke mirobelio na launch boikiranu amangana ya anti government drives yani naona kibawo chikuligereria serikali ayu Brighton no mwanchu muligereria kurase gazeti ya The Daily Nation naro airobolito ebeja gataka sezia distano niri mulikeda sebeja gato niri mulikeda bono mepira y'ubwanja ninigo yake ira sense ya Kenya keraba Kenya bakogenda season yo mutimogo ciskuru cya bungiro iga mu cyando bugo tumebire y'ubwanja nero bolito bona ekaro litukoria mambia ense kari konyora lituko la World AIDS Day nigo mepire ya keira sense ya Kenya gosomera mwana ale bench ya to bogo emergena umuraibwense nigo litukore goro atebete buna aba Kenya bono roboti rutangani dua amangana CBC kuseta sponsori
yaro sitigwe ndochiko soki wolit ko lia chuma wiki kerago kwani da sense media St Joseph Kangete primary asibit kuri garo nigate yadabna amoro bro CPC no chikurgereliwa grade 6 ngayego chikoba asiko chudara sikuru cyo boroso osego chikwenda sikuru chigi secondary pechi ya gatano ya kane eri murigdena bono ebirabu 40 go se 40 clubs in county Nairobi nigo bya sikuru asinga joko bekeriogi anasumun beka nyamoro manyegdena noise pollution o kya sikuru bono tengo tekayo tekaya se county Nairobi karo club 40 Kenya re chigo sieko ni gago jamagayo mugabana be county ya Nairobi Johnson Zakaria kote abune birabu ebyo bikonya bibwateriogi oikabisiekwe ingana ya erugo sirwa no murai wense Dr. William Ruto ekyombekeri ketenenete ESCC ose Ethics and Anti-Corruption Commission nigobono keregete go chikori kava gosokonyore keginga kegesa ene chishiringi chimilioni ibere chibilioni ibere asensema ya Central Kenya ekyokere ekagere bunani go ya kurumetwe na omonya biasara oyomo okwana litukore goro ekero bare koigora osebal crunch umoroberio corruption risk assessment report regional manager Abraham Kemboi nigadedebuna nigobanda takwena kimuna ngobotera nabali ne wisara yendemero ilikwena kimuna ngoira nibale ebiginga ebyo oyigase peje yene murgadena musaja w'imyaka ya igatuga nigo bona asibirwe emyaka 40 asechera magega yo komutarira omugose yo kumukururo mwana wae na komwa oborito igebeke akorete umwaka oyo iga November jitariki 2 akorete yalenge November jitariki 2 umwaka jirubere na 20 gono musajo yo ni aho chikoba asejera asemyaka 40 ase odebakana nigamo repeat umwana wae na komwa oborito ngane litwa kwanete litukuri goro nga abantu bande gosibali bakunirirwa bali guchibanyoro bwene kuri ndo yo iga obone bwae bwachire kuri umwaka 2020 bwachire gutoka na ndebono ngo dumiali gisibukiae Ndrage naboko ngalivaga ndabinyaka wikase page yakabero mwanchi muligereria nkumanyengo tebinga curtains falls for exams as focus shifts bono gochia se amangana marking matemuko yararero angechinsa ibirega bana bawikaransa ba sainega akonyora bakulje bana mangana ya matemwa amabirira litwabwate woba boli bware ngororo nkoerare bono libirira nande lisuke gochia asa marking litkuligoro mora ibwense nalenga se skuru ya St Joseph Kang'ethe Nairobi makonyo yakabase skuru ya Komarok mo prime cabinet secretary Musalia Davadi akabase skuru ya Kilimani na baigo muwaziri bwechisema Ezekiel Machogo na baingiro mora ibwense se skuru ya St Joseph Kang'ethe wikabona gabikoro binge mbira ene kigwa mbibere byo kabya ene gatigwe na ende babera abo mbanyati ko baba wikiwa ase egose ase police station gati abo no mwalimu weskuru yo borso ya Mandera East oyo obego tubyara mega yabana batatu gotoka babwate Kisii ase bagokorera matemwa ebine binte ebikorwe bikesana kuro matemwa chaka baigase page ya gatatu ni muri keretengana cyumura ibwense afeiriri go clear the air on transition to junior high abwastu atebanga ntuganyerete nkwane muri ibwense ngakiende yonsi wiki yegocha wiki yelitkole juma ntuganyerete birangari byae elianya reko bagako bekembe oburunge gose go clear the air ngangaki aba aroki wa grade 6 ngakibaguche kogendera page yakane boigo neli muri kerete igoro ya Raila Odinga no mabwazimio la moja na ralia ya baru bereti orochimbati neti chi demonstration bali guchaka litikulia rero kulinde mbaga ndrete gucha launch amorobelio manyikanite buna anti government abwase bagucha ko yo launch maisomarore litechitalkisano na ibere umutinyo moya igobona nabera chakoba parallel lituko chishere chigo sherekeu amangana Jamhuri Day ajago chaba chitalki 10 na ibere chakira umutinyo 12 bagase page
gatana subwango mwanchu muriganiri murikerete igoro yekiumbe keria kiari kuringoria na gutegerera aba commissioner abane wose IEBC 4 abo asibono ekiumbe kegia JLAC Justice and Legal Affairs Committee kegocha kogenda kuri koroboti igoro nararia ya barorire inyora aba commissioner abo mbanyartiko babagwa pia wose bagwikabosyo bwe committee iyo kolende naba wakili babo chinga kiecho omo senator we county ya Busia Okio Mtata nigabolirie kigambiro gutenenia the National Assembly Justice and Legal Affairs Committee otiga gotegerera ekinakia the IEBC 4 ase agotebanga kolengana neri chiko okuno goswana no boene bwa commissioner abo bane no amangana discriminations victimizations na threats igo ayuni gara sepeji ya kane ya gatano egazeti ne ya The Daily Nation ayunaro do yeda ndere kwegorito producer na kwa na lakini timu wetu yake ekro kurali SMS SMS yake arafu karutukwirana abanyana to na principal aratebi katote to kwanalingana alia magana CBC transition yenga kino no mra kwensa tete to some SMS to na sense media studio to kwirana bantu kwirane no mo teatro some SMS de good morning this TV inanya soma Cornelius ara odena katekista Peter Nyachige watching live from Mokorogo Inua wishing all candidates success wagendrete okaramate mwabo hi in this TV omonenya sae bwanjire twaro ndeli tukolia rero tiga tomotogi mono sana bono mambia na baganiria bana ba St George Academy Nyamira bakore amatembuya yonaro Kriskorwa raganga mbia mono morning this TV moset fini from Kyoge Kimakori abana abo ni go bale abakimono tiga batigare aroro yera tebe ibodi to bolina abana bagojo bakepse baende asiji skuru ji secondary go batigare Kyoboroso yo Kyoge fin moset tebe na tiga batigara skuru Choboroso morning abana ba minto this is the last day of November. We thank our Creator for the good care. Sarah Brighton, did you watch Senegal cooking? Yeah. Yo karbo urege songe yo kwa wina o yo nyasimi twari reti kabisa nyasimi karoto kora omotienyi oyo akire Sarah Brighton abababo ke David mama Isabella Bernard Nyabuga Sport Evans George oyo akoteana yo ndismas yokinyi koro igena itambe bosamaro Nyamira ote akondani anawakilisha watu ba igena itambe miamana se SMS chino indoje kami so imotange nera ote ana no alime yomoroberio Ensakia bonman mbale baso atelitangania ase Ndizi TV News Digital Sheila Kimtoba batu akororire awotebanga oligiriti kora chinsema cha Makongeni Jogo Road awoteba Joel Mukayabo ke Andima Douglas Ruth Gift Junior Jani Moreka Kajeni Totopendo Dorka Samba Jared Mogerogeto Zakari Makoli Muginda Esuti Etwani Emwamu Josephat Mwenge Password Ongesa ke Kenya Point Kefason Bosire na mwigwa bwaba getutu Thomas Sondari na Penada Asanyo Dere Wapunda. Asante sana Maturi Vincent mbiamana sana kwa machoge borabo mwensi walimogenda tekulika wetera Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook to wakanga mbiamana kirage to ndase mirindi studio to kwirna tonyalo ne principal ya ito joboira atote vigoro ya magana CBC ya Kenya roje erembari ganitia bana baba ke haji secondary ekiaraji ko barana ande ujese matukara bosingona tore tetura asiumia sensa media studio to kwirna to endere na principal na magasi tukura rekla to kodirna narali ayo to skene on this TV bwansu obo musi Ndizi TV ubwansu bw'Gusii kero muntu nabwo atomuganoye kurweiburitwe goikasa ikiribuniga kuri ndenkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchiesu mugano kabiri negentekyo no mukya bwogwe tomakigima
ekerenge kenene ky'omurubulyo bw'omuganone n'okurwa ogusigeta bukia sumuntonde elio neranyare bwetoma gwika ebirengo by'igoro. Brighton makori nigairire ribagerio nagwisaransa n'abantu ao elio gokorentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinsa ibere cia butuko nabo igo moiroro rituko rya Lamisi gochakira chinsa isano nemo cia mugaso. Ekerogendrete kwebanga kugore bintu ao nabo igo okoriye duka okugore bintu bigotumeka estima na kubeka chipamp cyo wakamache na kubekerwa esola tochandeka koriya tambe genda getembe electrical services nigo bakonia PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke getembe electrical services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha silver building shop number 1 ground floor hospital road gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato getembe electrical services asobokoreryo buya. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakiro nikirundekerene negokorentera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy.
so ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Omwancho ligereria umetoboso kumbora bokobo ke bogo cha kuasalia maskani egira fuja ojana. Mewana mwanju muriri na ndasima mbia bone to tina lero litukurare liarenge marathon ya keigo twakora chinje bintu bibere bitatu ende twara kwanira mangana ali agenda te okorekana imena isko ya Gusii ni tukura Jumatano utambe twa kwanda ajisemi ndo ko juteri kurwa sensema ya magaseti konina likidora nyori birantu era nororo lakini tukure ndo tena ntubate marathon yake esali merobeliere menge asiritko olialero kikuragense yamo nenusuga ande ngonyana to no mogeni ito bwa go genera studio kado chikwenda go kwanda amangana mange igoro ya high learning institutions konida simambia boniga twanyorne na principal na choto david tali aya nera ka taktukura devi igoro yingane ya CBC ya kepse ngo korabara matem barabu kuna chi principal batagete osibirengere biya batagete abana ba koragire disigisi basuke gochi asiji second gosibatikara asiji second asiji primary kiri ayuna aro to ataka tukwanda simambia bone ngo ngoto tebari nkama temwaga endrede no ena ya KCB na KCSE ayu agendrede asensi to yakende amwali bagota kore biro arako kwani mwanjumuri nanda kumanya malita aye tumayuska ujibosi kadu principal wana de mwanjumuri letali yao na tumayuska ujibosi bia mono Brighton omwanchwa omoligereria inche ngokwana ngoro kwa job oira nyanchoka job oira na principal ya Riamon Secondary School naende ase Nyamira yaito Riamon Secondary School otoka Nyamira County naenda ase Nyamira igawantenete kembe kya balimu kana igoro ngakanya Secondary School Health Association buno munyakerogo igo ase principal ya Nyamira inche munyakerogo abo igo bono kina konyore na nyo principal Jones kwanyore principal Jones ya Nyamira igo bono Nyamira twanye mogani yonsi ngimapi biya sana igo manyumire kwegure tuna job onero mwalimu monne ku school ya Riamon lakini nero munyakero bwaba limwe banne asi school chire ase county ya Nyamira bona gra principal toko genda bwanga kesali yebiro ngakiro cha matemu agendrede akepsia na KCB na KCSE. So far amatemu ya chagetara gatatu akorunga kepsia ya grade 6 na KCP ya grade class 8 na KCSE na chageta practicals. So far na wanda batanga matemu na baganda ta kwa utulifu ntoranyora mechandende ase school jirija chakire especially ase KCSE ntora twara any problem so far ntora kugenda kwa salekirana amatemu KCSE ya chakire buna inuma bana meda bantu tokanyite na tarachaka na chakete amatemu KCSE na chakete meremerie korunga practical subjects korunga buno science electricity building and construction mermo buna agriculture nja kwa tu anja ada practicals na computer. By the way, as we speak today, there are a computer practicals. Baliba kwa matio baliba kwa computer kwa matema kesi sina na chagete tatika bona the common subjects yeli okorona abantu abana bonsipi tera chaka go chaka on Friday karado chaka nege songo tarambiri bana uya kabisa mwajumuri onu gwete na principal ande to te vigoro na kia matema yo agendrede asensi itu ya kenyura na ndwa kubona bune birengere biao abana ba kwa kepse batigare ase virasi ase suguru je boroso usebairane webaenda size jiskuru chi secondary bonde principal ato birengere bianagi akiaro jingane principal akiaro jingane yara kwaniru sana igoro ya bana ba kwa kepse grade 6 mobali ganetie baje ase jiskuru chi secondary usebirengere bia mbere bia principal bia mono Brighton abana ba kwa kepse grade 6
Ji secondary ntwariganitie birasi bya banabu kiagara program nende buna yabegetwe na watu atabadi kuru mwaka olinga mwaka woja 2023 ntubwanda kwa admit birasi bibere bya grade 6 na bana ba class 8 kara bagoja form 1 pono magagaiga buna serikali ya chorwenya bateba ngango baboria maoni batebe abantu batebe ngaki batageta bana aba basuke gochia gosengoso kabalo secondary. To be honest, na banda atakateba nga abana ba grade 6 nabo bale emyaka yabo igo bara abantu be emyaka 11 emyaka 12 abantu kwanye to admit secondary many times na abantu bale in the age bracket ya 15 years no to admit form 1 igo nga by the time ba okora form 4 you find others bale myaka 20 myaka 19 bona karokoleta abana ba myaka 11 na omwana onde ole form 4 abana obwate myaka 20 na bokoranga abana aba ekorengera iko bonkora ngaini igorende for that reason naona kada tu aroma oni ito na watu atebalende nga abana ba grade 6 barenge ko ba allowed bara karba kore kipsa bara ba allowed at least myaka endebere bara grade 7 grade 8 baragenderera myaka yabera akina bara machua by the time ba wika secondary banyora nga ba yusire wika na bali bande actually in the next 2 years nenda kala ba allowed ko bakoreka bireyu bona na baja ko soera na bali bande abakoro bona bakonyo nga a transition ye myaka ko different na bala nga ina ko tira so in my opinion abana abo bale kora ba allowed barakina in primary. We are waiting for a presidential announcement anytime soon because now to get the president ko nyorale report ona to kagere nga ko so saba wait na ko lenga abana kora ba allowed barakina ka manoja secondary. Okay, school serikali ndo na yaga jiri birasi bya junior secondary school ya wanja itu class principal njetinga iri class unfortunately though initially report ya minister wa jende nga kwa una birasi bibere pakaja wakana ringa kiende nga ya nandi twa birusiri ando jito ba face ende ka twayo patele na banda atakata nga as a school into prepared birasi ntubugata birasi serikali wa dana baje baise ko tani ndiga baje na muko baliga kabisa anje na muko baliga ni birasi nimbugata actually as I'm here I'm already igombugata jibundi jinyinga sana school wana jikonda sali birasi jiwaka jiplasta kweli so my classes are almost complete igobono igoto debe na lakini nimo teta na batikara school yo besali baraba korangana na ibroje serikali iya alikaniti asumuro byo CPC korangana nae principal igonta geta ko busabu nga serikali tindaro nga ya bangire buya nga kie transition yeyo jakaba buya galinda bana baje ko so secondary one abana be secondary abange mbaraso migwa igoro ya CBC akijwale bali mpaka igo baire twe ko rugi school bakairwa bali manga batano iga etamu iliende ya arete paka so migu binto bikaigo bono mbaraba inducted buya nga ingi kibwendo jo secondary. From there tindaro na go sekende gyaganda ile buye in secondary schools because one a confusion narrow emere monero ayo jiwasomo according to the curriculum etara understood buyanga who is going to teach what because una bono ntokabwato mulimo okay injino mwalimu science ngosomia biology ngosomia chemistry lakini akaron koligereria ase arrangement ya CBC junior secondary ntokabwate ngento ko integrated science bano ngebwate meremo yonse bwate physics bwate biology bwate chemistry ntoko nyora bali ba secondary ntokabwate bali ba secondary bwate meremo yonse etatu igo bono ndabe na nje ko some biology chemistry maybe I can teach those parts lakini one physics timbwate nsameyo igo lende nga kwali kan inkora babuya ase bantu ase bali ba secondary buya igo no kitokora teberanga bali kora at what time this retraining era by the way even from the training institutions from the universities and the colleges arrangement ebe clear and better CBC numero biro muya koranga nae gose enota kero origereri gobora bombwa ko modified yake koranga nae principle na wanda atakoteba nga intention ya CBC ne jingi ya sana na abana le na botoko wish nga abana baito ko bagasomigwa basomigwa some practical skills which CBC is having
na na wanta wata walenga even 844 you know initially the intention of jalenga bireyo aba tu na ba bintu bya that time government jalenga prepared because njara te bintu ko school in primary mo bintu school yo boroso ebintu kiranda abana bagasoma go clam no jalenga abana bagasoma go science bya kabisa lakini rende somewhere on the way I think abantu balenge the managers of education baga deviate from the initial intention ya 844 bagaswako bakaganda more towards examinations and that is our fear now even now CBC na bera with very good intention as it is now lakini rende ikego jimotu na ndanya bintu byego chenjia tonya na nda abantu bakalenga ringa kai akanga tuaganda matabya na artu analiro because 844 final na bayaje back to the old system where we went through I went through the old system 7423 na wana aranga finalist 844 that's where we went back by the way we were even more practical than the 844 now Hi, this TV show iko Kiria Red CBC class remain in primary school to allow kids to grow enough and be responsible for secondary level when they are at least 13 years and above. When I Chris Kurwa jisama Kisii County kitu jaji South na bakuri birengere byayo. Morning Brighton, asante kwa mgeni. My son finishing his KEPS exam today. I don't know the next step, but my wish wakae shule yao due to their ages. Alafu kutakuwa na exam ingine at class 8. Again ni primary session. Temi Sef Motange rakubona na ekero ba kore bono by grade 6 bono by grade 7 na grade 8 and ba jogora matem principal ose ntura manyabia you know bako gandra up to grade 8 then in between here we arrangements jiba made nga ba jo transit now to the next level, to the next institution because no nyambo no rende matem kipsa talenga meant gukora selection ya bana to high schools igalenga ngana matemba akora elinde ba transit freely to a school in nearby to where those children are amatemu galenga kiwaleje guikara grade 9 akorerwo atumike as a selection ya bana abukwenda to the next level so onye a system na ndege gojigo nyinga bana ba class grade 8 bamanya gukora matemu then it means the amatemu you have shifted from grade 9 to grade 8 bakora matemu then from there amanya ko used for selection to high school because one and then school and then to what categories of schools the high school chia tokoroka day schools the sub county schools that is nchirojia county extra county and national schools school we chikoroka national schools normally you got selection ya bana bali bright no bako gendoro so ba ko ala bana bon CP of whatever type baganda to those schools so in between here the stakeholders we come in quickly back understand things in place ngamatema ko grade 8 what grade yo gotumika asabana ko selected to the various schools umane mboshi kurunya kyogiro masagara mwa mokongo de ambiande CBC erobono tigatunyiga nyite kyara ntuma itia seko na segoji ibinu machabe awate ano ale mekorisa mujiriche bungombe motrumesi borabu ababaso ime yomroberio sarigo awate abaso ime yomro good morning nera daina bwakire buya Lydia nyanchoka awate abuna bwakire buyambu yamona somagani ngwaneri umwalimu ekyagara okwanira amaya abana aba nabake bakogenda siskuru ji secondary mbare ko hatigwa asiskuru ga kicho boroso nande era kuboliga abali mumbaisa ine bagojo somia abana aba sensemo ya CBC oyo radio kubona nje bana makoli begaiga ingora aratore krodo kora jano ingora batare principal mwate ana bali munabake mubwate mwanya kubolika mbekirikyo kuri kabali teacher service commission akiba menta bali mu serikali abali mbaisa ine bahojugo tenela mangana ya CBC asi school no ekarbara tego jase school bon to deba jil secondary ngambia ma Brighton a crisis kara bona ya in the country generally ngelinga bali mbaisa ine that is the plain truth in the entire Republic of Kenya abana abuna bagoja goja emirimo nande kale menge by the way emirimo kale menge sana in junior what they are calling junior secondary which we want to tara batabanga erokwe senior primary anya bagoja change bagwanja goja change abalimu abarabake buna bono school yane abalimu mbwate nimbwate shortage abalimu anga batano utabwati
bono komenteru abande it is going to worsen the crisis because already ngoja konyorande birasi bibere nyole bia form 1 2 3 and 4 bono mbaro manya konyorane grade 6 na rango chere. That will worsen my scenario, which will make me require another 9 more teachers, which will make them a 14, a shortage of 14. Agota hiyo bona. Kini abali ni ile serikali tarabalika. Abali mbaturene serikali tarabalika. That is the crisis we have. So bali munabake nemero mungu jole ko be menge kwetani ile konya toko so mbono because bono ngujira ko compulsory mere ko computer cha so mwa to what agriculture so compulsory. Hiyo jaboleta quite a big crisis. It's going to be a crisis. Nandi ngana ne principle ka to kwanda mangana yo CBC anene abana ababono akrobare konye bare gaiga kango te abali ne bago to assignment bacha neroka abaibuli baka bono bago chago je secondaria ega sinatro chigo kongi kyara bono bari ujigo tumuka bintu binde egwe bidiri ujigo konga ngane breka bio ega sinero CBC actually CBC magati assumptions ye chirega. Number 1 assume tinga abaibuli wansi mali literate kirunga kiro moibuli na maiko so that is why kala bana baka uji assignment guru skuru atanga ganda moibuli wako konya omweboli ole ka ole literate zoma idinga kya kusoma it becomes a challenge ngakya ko akosoma mwana oyo and that is someone preparedness eta yobono as quite a number of our parents. Gewo jago ika secondary the situation may be worse isa kutoka na anda bagateunga anda ganda kamajo kwa assignment. I want to believe renga akarabara ika secondary a requirement ne renga chikasi cyabo kirigiko kwa school bakora n'abali babo bakora batari kwirira bayibulika ingana nere ko ubolito sana samangana education ni principle igoro ya boarding schools ingana nero yara beire ebwate contentious sana adwana boarding section jibes club nakingana yero ya koira muno mwalimu monene we school okay amangana kabira ina reo nko na gukwana wale ngaji boarding schools jisire ngaji school tutwala day school choka of course then it will be cheaper that is akara tukoliga liboro obo mabwa bayiboli never bayiboli cheaper lakini nde neche twale challenge renda at some point inta dogo bodi renda Brighton ngaki jisukuru jikoro kwa when we look at jisukuru national njira distributed environment njo school jia jagete mapema kigatwara school jire kwiburi kingi ya alliance no jigo toka alliance boys alliance girls no jigo toka ujia lenana you know school jire in a concentration of one area chiria abana ba tayunga bono tikabaire day scholars only you can no roja abana bara benefit na abantu bali just around those schools so ya ba mitanga tirimbo ya sei tomate orora bana toka tenga abana bonsi ba day scholars toro jinga na be kasi challenge nan because a number of school jeito nyinge facilities chabone chinga andako batayire nga bonsi ba day scholars. Of course, it will be cheaper to the parent, but the quality of education might be lower because of the facilities that we have. Mbiamono manjumori gono weteni godona principle oire karoto ane tegu kwana principle ya liamoni karoto ane tegu kwana mangana mangi goro yichse michito ane karoto kwano murobiri usipi sikireti sikisingo kwa rabara mate mwabo kendo kiri kati ya hara manyuna na pepo limbara manyana abana abana yi secondary ba uchukui ya utikara ji primary ikende kinkere kisungi kuti ya sawa iboli ekato kanye toro botiru buwatu kuri jumabuno mura ibu ense ya Dr. Gwira muta kwa netabu itukuri karalinga sense Maria St. Joseph kangete alia sense mo ya Kibrali tukurigo printo kanyete mangana ayu achiko soka kinno kola kwanda tonne principle e karandira te kutumanya mangana ayuro ya bokorali asa mangana yejisen principle amangana nale wejbirinja ajiga konga covid inja ajite ga kore kairira ebano ne abana bakamachiko sinyuna ko babala school wejbiriga kina wechigoro no ne ndagere ga kabora no jemba kabono ningo bolere na kibono botenelio je botakire koba akara kare ndigo chikuirana 20 mwaka 2023 no mo pia mono Brighton na wanta atakata walende nda I take you a little bit backwards corona covid ya jete 2020 na waya jete with its own challenges quite a number of those challenges a number of them targeted on finances charoguna sense moyiji okonyora kwa waiboli no konyora kwa serikali ase ngenjo waiboli ba konyora koroke na serikali una ya konyora koroke no ne kibesa bono jia gutoka goja iskuru kigakea serikali njira ara konyora kibesa gutoka goja iskuru na ere gakeye
kamanya korete crisis yakana sana isukuru from there ne bintu bino bya bate bikana biro byo obole bogakonga kindagara na jiro injaji babuya murakara no jidoga swabono bono chibando Jones chibando chindagara channel jika kina magori bono as we speak today na wanta ta watenga jisuku jinyika bona jire internet kabisa pie binto na binto babwata madeni chungu nzima gato ko de chibando to vege desto lakini tutaka neti to de jingende to vege desto tragali abana lakini to bwati abayibuli to kupata bitolenga mutaka ta jibesa mo kanira abana bane baragere but bayibuli abana baromba bwati besa bona usinyuma iko kwasali abana lakini nda serikali nda yatenga abana bali kwasali ukiara nturu de jibesa so bona to nyara ko bona to ko nyara tule gesongo badanga between a rock and a hard place. Bono ngigera koru kiara na karo karo sabe fi abai bero dane serikali neriwe serikali ngoro jibes chisaine umuburi ara basat na bono osomo ibuna takiri wetuma anena sorongorosi omuburi atakire to make asenjera na sana serikali ngoro were jibes asabana ba secondary lakini ndo asomo miaka ya bere bere magojimaga nja twale crisis jibes we want to hope lenda kwa 2023 when mwaka karo normalize bono serikali nebe bokoreisa sufficient funds buna bona ara taxes chamendament so that ebe able to cater for expenses chabane school tatiga chi expenses jira serikali tare kuna na banda etaba yuri bamanya ebi ntombiro obune endagera is an obligation yo mwibuli kumanya mwana ngora agera ale school yaro serikali does not take care of that ebi ntombiro na uniform chabana bako bego school that is a responsibility yo mwibuli onyo mwibuli obwata ara asia ta akande ko mwako lionde ine obligation yaye by the way none assage secure serikali utumira na bako tabale nenga obligations cyo mwibuli njirije ya kanenda serikali tari kuna gendo ko rwendagera tari kuna uniform tari kuna areas ejino mwibuli mbaba sako samalinga serikali ngo baere jiba serikali majorly igere concern ne gendo ko runga tuition yani nga ogoso bintu bibe usikane na gosoma tore chemical tore equipment iko lakini bintu binde ga serikali tari ko come in buna abantu bange bakumajiko kagera nara kuna ondicho mukaya nara ka kubodi yaye Joseph Ondicho akoborina mboro sira pasiero yo murobiro CPC banyorere nene gisera kera bana bako cyo cyo de una bakiri secondary mbatu ari sira pasio sibado sira bastra bia mono Joseph bono iga se secondary school syllabus njira ikiwa syllabus probably njira primary but secondary syllabus njira acha na banda watanga crisis ya CBC egre was the crisis ya it for hard to go transit I happened to be in Jena akara to ajagete go transit to 844 I happened to finish school in 1986 in secondary I happened to finish my high school ngaba employed kusomia na secondary school lakini akarana ajeta kusomia of course into about big challenges I was untrained then na nikanyadira mwalimu lakini kanyana kwa high school ndio ndio kiange school na jisira basi kioka pitao mbia lengo wana tu autumia jisira basi jiri kuli content nga ito kuli content yetu jo somia wana there was a crisis but then at least syllabus was there bono iga syllabus njiraika igot na bon ngonya kwebode nga ne chewike kabe maybe in the course of this holiday tumayo ja ko bora January nga euro je ngo somia mo get content euro je no nyore because ndora vitab ndora syllabus ibana ndo bono wiki mo gan January na bana bago je mawro sitamte tumanya nga computer miro lesson ile ngeko ira agriculture na ile ngeko ira integrated science ile nga mathematics and so on ngote habari no moro CPC morongo tumekora mangana internet na nengo tumekora mangana estima diskunja konya jita kwa estima bikaboniga buna jiri idisa moninga ne na radio ose jiskuru Nyamira to devenja na likera ngora buna ba ya talikions jikera ne mangana ayo and especially primary schools talikions jibugata bono mulero inkanka jiba yoka jinyinge jatwalire lakini talikions omulero gutwara is alright lakini nende equipment because tali mulero buga tutagete chi laptop tutagete computer so that mere mayo jago nande tutagete na skills abantu balenga basomere skills yo me that internet so na bato kukwana kabire ngantu bwate mulero but we don't have the equipment the challenge is there Dennis Matunda nyangao keep up guys, you are doing great job mbiamono ase Sebastiao Kesto Onjari Nikondani watching you live
mbia mona ase emambi yaboniga Cynthia Nyaboke bwa Kirbuya nimbaroje nonde imeyomoroberio nkwanere principal motebia maiga mange mbuya ereseire baniga tuganye oamusi ya serikali Johnston Nyanchoga out there na bwa Kirbuya Ndizi TV mbia mono ase amangana yumo toretera amaya ekiagera kisemina cyo oboroso wakira omuntu nkwanere principal Matebi heko ya ayala mesungumuza ni ukweli abaiboli etore ase engoligati tutamaidina ngayengoli yeye era chikubutokera yera ebaganye de bono mambi barorena ngi kegochi gokorekana ase mambi ese ekeroto chikwenda kuchibuzio principal kato ndrede bono nyaga nandinda kwere ni wikase school yao ya moni kyara naye no ole ngakiero robereti asamate momane no ekagendede wa the computer ngakiero robereti bia mono se skuru ya moni na batoro beretie litanga tigata banga mwaka yo 2022 ya moni ne bwata candidates bare 73 maronge tane ber na batatu abana abo nya sawa bakonyire bonsi moyo bale onde tayo sirire kiara kara kwana ko kiara na role di skuru kinde sometimes bago tora challenge kwa nyango mwana yo mo so tigre skuru so yondo osirire in between kinya sawa bere nainto abana baito no bale skuru bonsi right now actually na nge skuru no yesterday it is only omwana yo mo talenga skuru yesterday mumura lakini erna singe joborweire yorende ntoganda ko baroberia na ko basome na ko bainyoria ebintu biri batakeire ko ngaki batakeire ko likama amatemu igana butugona ko basabira amayanga abana kaba available masomi na balimu manya ko inyorirwo na ende toko batebinga abana batige kona gokora ubusaria because yekingo bakere crisis inga matemu abana bande bakalengera rinde ngabona kina akore sukuru bana nyino monto manene ni salikende ga abana akore kuri sukuru ye mba ko inyoranga finally ngwira na bali goja back to jiko baligera living certificate and that living certificate is going to be important ya so mwana oyo akara goji kwanda isikali kurigino ane mberemo igo na batoko basaba abatoeraru batiko bosaria ingana nera principal nero ninkani yonye kwanirake ekeran skuru yao niger mixed yes abana mbale bwatende kera ya abana omanyete from the time I want to tell you from the time we had corona again the kiabete a serious crisis in many schools not only boarding schools many mixed schools it affected all our girls who are in various schools but I want to thank God that this time the numbers of abana bebu eternity njake na bana tayo bana ne wiki elia ngabadengo mwako nya sana atokonyete lakini skuru ya era bakini kenyi crisis neno crisis inkaro still abana konyora gutwara marito bara bange anyamba bwate marito bono egento karongelinga banyorera abana no mbarendeteka that is the crisis that is there nakitura koro mujando yaro principal bosemi kiara ekarna bwate musubati kitana de turende na ndigi monto musaja nerara kwanena mujando ngyo gora bona konyorera na principal rende kokare na bona nakitura koro mujando principal nambe yamo abana baitu batake to abasomi madire mema korunse ko bagokina koru from primary to abatebia nga kibabwena ta kwerenda nga kibabwena ko relate n'abantu bande na ende na intu na bible na ende to abakin na interaction ya abana baitu company ya abana baitu mbara bagotala na barabu and above all lenda abana baitu ntokete basabere because into wasi mulene nga mberende boka without the interference of God uponya sai mbatakere begeriwe elinde bamanya nga ogokina buya no kuya na ndo kwerenda mbuya ogwekunga negendekia as both boys and girls kiagaranto ko itaba banyaroka boka mbali ko bamulito boka aba murambara involved ko saba saja bara involved ikolende in abantu bonse bakwanerwe generally because lenda karogoli lensengi mabana yo ni kama ushatani mwingi muingia katika kwa watu wengi ikolenda abantu bonse bakwanerwe batabunga tikabalenda abana baito because ngora nyanya tekora bona na abana bali ko so school egento kaliyo okora oranyoro muntu okorera no igubuya so abantu batabunga ibintu bakore bibe bako misuse abana bake tari ngeligendo kia bone ruse ndandiringana ile mawo chini ruse ne ntambake abantu batene ki ruse nandike kale ntambe emitinya ngibere
erose omwibona nyanyora jingaki advice ya principal na omwiboneri kera abantu batenda ke nentambe na uchumi yako ngiro mwibori ngori yago ji abara bataba no mwana yangu kimbe ya principal na banda etente abeka bire nga uchumi ya beira nkong abaiboli banyore jingaki chinke joko bana babo batirende naenda baiboli mbaba se gutuma abana babo ujia saba iri bajikomenya nga tiga bajikomenya so moiri asengenjo nga era very too busy okomenya na bairi is one of the most dangerous things abana bakora and because abairi bana wate kwa saitan bwa soira sabanta bange aba dokoro ngano bairi nana bokonya bago misuse abana baitu Golden na ko encourage nga amoiboli atama ko bana baye nka most of the time another thing abaiboli ba bana chika responsibility at home responsibility bana akora ka polisi chombe ko anda mugondo ko tole chai and such kind of things pateme ko ba emeremo baba keep busy you know ana arora kana nje kana ginete from okay my parents ba nyegete ko lega sikindo makasana kindo makati at grade 3 ngo kama chiombe at class 4 ngo kama chiombe saa 11 mboge ngo kama chiombe na ira mabere the marketplace you know yani binde bya nkipe tipis baka didia I think na call school I'm praying that our parents also train their children the same way pata mako babeka nga kolega si kabo occupied ko asemere mori babyo ko idleness has kept our children yani yabikira bana baita segete bako majiko beka nga nje bana mwana boye sukuru tindiko karaga siende which is wrong which is very wrong my feeling is omwana tiga kolega even when omwana yale candidate tiga some understanding obogima ne meremo obogima tari ko somo bokai obogima ne meremo kore man ko abusoro muchi and so on yes Eric Barasa had a good idea in having a guest her in the morning is a brilliant idea. Hope it will continue because listeners have time to listen before we rush to work. Mbiyamono Eric Barasa wadana it's a good idea. Mbiyamono ekaramu endete kutobwatia sinjira ya veru manjumari to wake na mbemna kero endete kutobwatia asema mbiyaboni karotore ne principal ya Ariamoni Choboira kera gutokwa na mangana CBC nimero birinde bekira matemnaga endete otutabria mange no bona baboli obaire obose principal no munyakero bole bwa barimo banne asiskuru osase semedi Nyamira mechando ke principal bagwetera kalmo kuranyo ne kalmo kura kwana ndi bakura odina mechando ne bagwetera kuna principal kyaro kama ya kwana mbia mono Brighton mechando era principal ne menge lakini chakere bono iga the greatest challenge principals are facing at the moment nekento yoko kungamba bwati basa bakore matemo actually abange babo bakore bagon kaki bagona komagere siminga besa njirande ko jakore matemo aya buna tubwate that is one big challenge coming from capitation yeji bagiriko basara kali kiaba kinko mwagoyo bono ga ba bange bwate challenges lakini we have add that into ataiba kama waziri anyo bwata kende kira kwanya soko kolia matemu anaweza kututumia that is one number 2 aba principles ya wasa kwa chika simbali okay ntubwata animals yani nga ntubwata uhasama tima ngito weke Gusii lakini chi community ya sabantu bako kwa lemeremo nko konyorora abantu babwate nga mondo tario seito mondo tario minto mondo baso ako murwani because una wana tubwata abantu barwete from different communities bago cha Gusii bago bako kolega Gusii because of the localization but it was nationalization as they call it bono kwanyora abantu bane bali bako firinga anga mundo tawa kanga no mundo onka mwana onka nero vera iga bono banyora son of the soil bono yonko majira wa affect a few principles no anyetiri as much lakini Gusii nkoranga ntole ntubwata harmony ntubwata gente kimono of course then another thing na Bible baito as a community mbabuga bange babo mbasige school cheito school yeto gikorwa school chinka eba kumajiga choranga school chinka kala ko iro mwana iga kumajiga yaranga igona muiro akinere tariko tanga na muiro ajigo eta matemo anamba reason why ngotebera igo asengenjo konyoranga school chinka kala ba kala abibira kala tabano mbali ko bakana na mangana ndagira
yokonyora nga ako give preference to a big school. For example, mwana ukale alisa kutokana kwa mwana kusoma tosema kose Kisii High School, kose ngosoma Alliance, kose ngosoma in another bigger school sema Seno. Ikokonyora very fast in paying and completing kiwa mwana oli. Ogo school walia school yankabone yalia moni school yalia moni fees jiba sabana waka na se asokuragero mwako mugima tam 1 2 3 7,500 mwako mugima au your boarding in my school pays 125,000 omwaka lakini wono moyo bolia karanga echi ninga kaneji ne west lakini yakarabwa to mwana Kisii High School where asa waka na 60,000 na ba waka no kora oira no jaga ntengo mwalimu gote na jieta na ndenga jikora akana na kole to yo Kisii school go basera tikon karanga tikara bere school wero yo tikato jito kambanganga so that is one of the problems that we face as principals in Nyamira toko sawali nga baibuli baito bamanyanga abalimu bali bakosomiria moni nabali bakosoma Kisii High School are just trained the same they came from the same colleges yes that is it by the way attitude yeyo ngomagire ko ndabaka ujia sabana pana baranga umwalimu mojite kosomiria moni igaro muliri gwetano yojite kosomia Alliance which is wrong we went through the same colleges yes CDF njarusigo principal na neneko te abane nja ko nji school bono ahenko etu Wanya gogese kwa orango abiriria moni. Narabeire. Narabeire. Ambia kabisa. Na wata wa CDF. CDF has been fairly useful to a number of schools. Jinyinge nchia nyora infrastructure chikagacha. Na njira wata nga I'm one beneficiary na etwe CDF mwako yondo eta. Nga 1 million ngagajira dormitory y'abanyaruka kankonya lene kanyora sengo beka abanyaruka bane ba basoma bono mine bakurara Hi Ndizi TV ni mwalimu ekeroto kora tenda semesi ayeno aganiende abajumba berane Gusii dio kolanga ne brengel biao abanya gotosire gose bikiro strategy injina nje birengel biao na birenga you know CDF was a brilliant idea because na alakoleta maendeleo mashinani initially I got about the CDF abantu abange magenda utakunyara wikanse mojinde lakini ya CDF wecha you know jiba sabana njia jet everywhere jikaganda to every community ekanyora jiba jirie kaswa kwa development according to its priorities previously kali jiba janga centralized Johnson P jara kurunga from central government njaga manyanga mechando kikana masabit mechando kikale gitutu masawa so it will depend on ngori bwate the influence kutumia jiba jiri from the central kit onya mubwate minister for example mara kanyora beta Ndizi TV ni mwalimu Amos Onzerio from Gesure Secondary Nikoro principal is my mentor oya dane mentor biamono kuna Amos Onzerio kurinsa majija Gesure adana mentor ya yore Brian Nyachoti adana wakire bya Ndizi TV biamono asokoreto mugani mambi twese Miriam Mange ngwane principal mbuya ereire akitika tusiri gisemijito so orogongo rwagusi principal nuro myakiro we county ya Nyamira naki mokora ingaki mogo chamende mwabona na serikali ya county na serikali ne ko basira buna bali bone kakase banu Banyamira normally buna bali mo banane ngotwara tole ngonyara tole twaikera stakeholders yaba through various fora buna bana twanyora no mwaziri dwegisemi about I think about 2 weeks ago akara turangire tukamumera we got an opportunity yokomara sema chando yetu na kumatevi ngange tukaniti our governor mheshimiwa honorable Nyaribo Amos Nyaribo his excellency na era nkumara na tole actually katubwate chi forum cheito na katubwate conference nkumara tole waje meeting yeito twamara sale what our challenges are na era twamoyo opportunity ko twara sale nga inkinera rengareti igoro ya county ya Nyamira and in terms of education na ndrende as executive na ngora koligitore opportunity normally kuna bona I'm seeking an opportunity to meet him nili bantaranyora ngo sabande na tomerana na executive yana ne turamate challenges that we are going through as principals asara nyana ko tokonya sa county government we shall be grateful na kiogoreti amangana ya masomo education sector so rongorwa Gusii kero company ni chiricho njinde principal okay na bonta tabanga Gusii teri nse mono na era se mangana ya masomo
abantu ba Gusii batabukira. By the way, there is a community majete ko education ni motwe aba Gusii babegete mangana gisa motumono. Emechando yoka ne ringa ego banjete abantu baitu ba Gusii ego banjete nga abana babo ba baira isiko ba baira baje basoma isukuru jesiko, and for that reason they develop isukuru jesiko mono gwetana isukuru ya Gusii. That abuno no katubwa abana baisiko be kwa bonsi tosiri isukuru zinova tois abana baitu baisako be kwa nonyere na abana baitu isukuru jeto jire chinga compare na abana bago toka ku Gusii. Bale ko be ku Gusii and to concentrate in building our schools and equipping them. Era to konya sana so amate ma form kwa te na gen retra kilibono ci subject di common ju jaka na libono to kuma na jakri bena no ntore to dara jisku to ran ngana ne digo rama chiko bona Gusii ntubwate tabigete yo daga kora to ara mu Kenya abuna e principle na no tenete principle kintu kino yiri ya sarili riet encouragement ya onereri yo koru no monto bwate meroberi yo na ndo no to kwato mo wasiri to koru kaga obo sembo amborbi ose information ya uraru area principle amanto bagande ko bega mu Kenya gose ya Brighton manyete akara to kwa lebinde binde twara arengera ryo jumutwe nto kwa arengera ryo ngo mwana na iru mwana grade yo no le grade A bosaigo you know mwana yo kwa grade A grade B tomorrow na yo kwa technician na yo kwa physician na yo kwa munyagitari yo kwa kurwari umuntu utasoma the biology understand chemistry go jumutwe ngakya gara yo kwa sindani akobetera yo kwa rongo sa akobetera mu bulio na yo kwa kurwari tomorrow ngakya urafi ale kwake mbora mwangu asome kesi kia wairi mubuna komisiusi abantu ale kwak doctor lakini yotakale utabwati qualifications so ebinte biro byo salia matemo ka na go saba anybody olenga tinga ngujia go salia mangana ya matemo please tikago salia lietaria itu na ende na watali nta takata bagusiyoka nationally abantu tikatobe honest abana baitu bakoromuke uma gesa abantu bajaga lenga tikatu ibira matemo abana batigete basoma bona abana bakwara gitimi metemene banga tokanye tinga tika matemo ndo jitu mergo jaga for that reason they are not reading kantu wala gostra ko soma ga Brighton in my time out wala gostra ko to soma bitao bionsi na ndo bali mbaka bere serious na da otro serious da era bali mto to ke seguro ni sai komena ibere bali mbaito mbali that serious but to get the free we read slightly lakini we worked hard on our own and to kanya to etra matem so enta ta tabia abantu ba mindo bon pia se ba beta tikatu digo saliu lietalia ito ngatua vera matem ko sabana ba bo ile mindo ko matem me tiga abana batumio ba ngo boli na basomiwe banyore grade kali in any case bono igas egongora tebia bana tutakeiro nyora 100% by the way anye go taito nyora nyora 80 kwa nyora 80% is already an A that is enough to take you to a high course in any case bono esrakal ni the different levels of training onye kwa nyora C plane you are supposed to go for a diploma anye go wata go send D+ you are supposed to go for a certificate anye go wata go send D- you are supposed to go for a craft course inki abantu batakerede ngakero monto agata kwa university these other courses in between here are very important also mbiamono manjumira kalo ndoji tutigare jide kaisa no ne moigo principal to kore murobiri ketu akwanira mangaro gisatoka chagete kamangute Patrick Nyabayo nero ikira studio ngojare karo to koriya mangana high learning institution ekare karamo kora korwa aji abana ba kora bujise kandali ko ikabagende we want the next level we go to next ne andare kwa nikare jimono Patrick Nyabayo ngojare ore director Kisii Impact of Science and Technology nere ngojara tena bona karo to ora sense me secondary nere ngwari kaniara abana ba ko gurguru diamond paso aze gore bagendere ngoja bana sara na barbara to tebia break rege kura gense yamo nenusu ya bana mabirando dina to achenja ko murubiri benza kekera yo to crossira anto ko tena ngige ko kana imense to yakenya kala matemo agendere karo ko principal to tebirina na ke principal asiskuru yao ya diamond etage dinelie ande karo CPC bon ke ujaka ego bone etage tingo jitor ko nyeru singagire CPC ujaka jaran bandia ne chinga chirabe kiaran turaje manya inani kesi ngakio jakoba jinga gitaga dia jigo jakoba for now we are talking about the target ya 844 a target 844 we want to target at 5.6
na that ko linga abana baitu mbaikere that grade because rende montora boli 5.6 nga kwa be kanse it is the intake to ko ile abana na ende ko ruguna tu achagete program yo goteba nga free education na kero mwana rito gotanga kero mwana as well secondary we are absorbing everybody buna ko primary to matenga nju tuduna ko nacha otire so nara nero de na ko boli liboli rimo ria na ria chire ga civil service miantara ambona ingeko ga ki principal ingeko ga chi school jigo da chia principal na manya ngende kiara abane ba guru ba nyore ba sarigire metu ingeko ga ngane na bro mara nya kwane no chi forum jin. By the way, true. We have had fires in schools more no no anya ntura establish exactly ngeko school chia ira kinere there are variety of reasons ngeko ga school chia. Number one, they are on to engage in drug abuse in many schools. And by the way, let me tell you, Brighton, that more than any other time before, drug abuse is now very rampant in society. Very rampant. You know, everywhere. So the problem in error among our youth. And of course, besides that, abana incited, community incited against principal in the na abana generally na baro baikerenga kagara bako pressure and to adanga ngiwo to chandra monoiga to tiga to soma ta one pace so akara wa bekara pressure nga soma kwanya bako rebel nga kai pressure wodo bekara na mono tiga to asamba to aenda ka to ndo kola timoga kya wa to bekara pressure nyingi. So those are some of the things that are iskuru chikoye ne chindre ne to kumanya sababu chinde batiri na mata ta banga that has been a problem which has not been identified which one cause. Abana bana ngwa iskuru yao abana bana bono iga na bale 384 abarimu bane ba serikali gomba da barimu 14 ne ndige tabande bane nigo nandi ngwata na bane polite which piri mago ke senseme bono mnis bana takana uruchumbe yao yo mwerio encouragement digo chia soma jumuria ana bana bari kabono baturigireti na bokoro basembo ko mwerio kato kokoro muruguri yo ase jisemchito asimambia bani mbia mo Brighton uchumbe ya mwerio ne linga abana baito asibabeta ababwate semi mono kiagara ndi buna Gusii ya kaire tigabate mbaru je ngantu bwate mari mabana bako bono njanya tinga iri buri museito ngakia bana bane na bajukuru bane ikole nga egento kara kwanya bana baito ne kisami ko chimutu na ende bamanya nga karaba ko compete na bana national mbere compete in the local community compete national na bana bande ba Kenya abana bakaniria maya ko bagenda ko paramiro buri okara matemu no bwororo mbasumbwa balimu mbasumbwa security vegetata and so on bakora matemu no bwororo buya iga tukora matemu buyo mutinyo goja tukanya matokeo mutinyo January na bakaniria maya Kenya saba konya andonse saba gotoka na bayuri baitasi bale na borobu mko basabanga sabera abana baino kwana na borobu na ende bae bintu bitakire bire basic ke karo jokara matemu bayuri mbale negligent bagotiko mwana ogende sukuru tabwali na geometrical set Brighton geometrical set is a basic instrument for mwana osojo ko mugota litu ko jokara matemu tama itinga kya kora drawing ngakya agitumia geometrical set go say calculate go say raba sometimes some things are very simple raba konya karaba kama kumnyoka kirasi ke mayo ngakuru number 1 number 2 akuru kunya kunga kaera karaba kama na gwa kutumia kirasi ke those are basic things mbi mano principles of semba emia kerenga kwa so ora se provision ni njubura dinara be mia ge menge na ya so tora menge Brighton azimia ge gesenjaka ko somia and I was telling I started teaching as an trained teacher in 1986 no na jaga somia as a youth ngasomi 86 87 ngande university. Then I started teaching from university from 1990 to date. 1990 to date is how many years? Those are 33 years. As a graduate teacher, I've been in the profession for 33 years. Mbia kabisa abono tonyo rande motinyo kabere to jago nyari bagana ni kyara kwandi kujur kuma kyamatem jina usabira mai mbia bono majumoleria ngoto do ngina choboira korwa aseskuru ya liamoni mwalimu manene anero tinita balimu abanene ase county ya Nyamira to akona ira mangi na wesemiri bona ndene jinga kichiri na njengo ka sense mire studio Sara pamai koirana na Patrick Nyabaro
basoe ase murogerio onde bara kwanira igoro yegisemi anene kroch kurire higher running institutions barona narali agendere de korekana orore ngori na bale tatwenda sensa mirindi studio ne butambiriane Brighton Makoli Dama Brighton. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.